Bismillahirrahmanirrahim. So tutulan ko kaya pangwayati o Khansa radiyallahu anha ko mga watayan ang mga mama si iku kakuraw. So Khansa radiyallahu anha nakiyabantugan sa kanya na pasasambong sa lalag na sumiyod sa kanyang ko Islam sa Madina arangan o mga padira na Isagaloks. Na sub Ibn Athir na pianutulian so at tigin sulang wano pa sa sambong sa lalag na miya gayon na yung siran sa kabubalayo Khansa at daalawan niyan abaya pa sa sambong sa lalag si sa Arabia. Daabay kubandaran o tutul aban yan minisurat so lagid o mga pananaroon ay nisurat o Khansa radiyallahu anha. Nasi iku Masa Umar radiyallahu anhu ikasapulagu namragun ko Oriano Hijrah na sukiyabantugan akatidawa si isa kadisiya na miyang gulawlakon dulunan o mga Muslim agus mga taga Persia. Na so Khansa radiyallahu anha arak supat kataw ang mga watayan ang mga mama na miyunot siran sangkot wakatidawa na si iku kagawi yakap tidawa na piyanguyatan yan supat kataw ang mga watayan aaya ukit ay ni panguyat yang kiran na din yang kiran diteroon kaya tigyan ang mga watakan na sumiyuld kano si iku Islam agut tumiyugaling kano sa kabaya iwa ginawa na ibtatigyan ko Allah ada at Tuhan inuntas kanyan kasasakataw aama iyo sa lagido kabubalay niyo asasakataw a ina iyo nadako din kandun siya ni suama iyo udi nadako makang gulawla sa mapakaito akan subap paiyurakan nadda amyang gulawla ko aba katinoi mapuro abang sa niyo udi na baku kaburingi so pakapuon niyo nakatawa niyo at tigyan antunay ididiyan di Allah abalas ko sirano to mga tao agi di makitidawa kuma kafir sa lalan kanya na Allah natatadami niyo asuda at tama na yan akapupugin na tao sa akhirat na mawatan akapakalalabi niyan udi tatap akapupugin na tao sang kaya nga da dunia Nasallahu ta'ala napitiruyan miyatiruyan si iku kitabiyan na Quran ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ayat 3 Wallahu ta'ala sumya maratian nasibar kano busis sabar kano gumbubi-bubi dekano nagukalakan yuswallah kaang kanwatig wallah makadeeg anda den ikapananaw anda den ikapakano niyo mapita na pagi sa kanuden periparadu kano sa kipagugupan niyo kupiteman tamanan akapasang iyo sang kaya kapetidawa pangunaan kano kutemuan sa pangingindawan niyo nasutabang wallah na anda ni kailay niyo sa sumiw kayaw sukat tidawa na tipugan sa look na ayan niyo din at tubanga so mga uluan sang mga uluan ang kanan ang mga ridway uwagama na insyaallah ta'ala nakekuan niyo sudar pa iyo ko surga arakes uban tugan agu kapakadeeg nakagi amapita nakagi mabinantay den sukat tidawa na sulanguan mga watayan na miyanguna kuna sa temuan na mitundut-tundug siran sumimbur ko mga ridwe apumbuti aniran so mga bayo-bayo ko inairan na miyangatos siran taman sa langun siran miyaprang sa lalan ko Allah na so kaya nagawunoy na iyan inairan sa kaya nagawunoy na iran sa miyaprang so mga wataian apat kato mga mama na epikteru inairan na alhamdulillahi rabbil alamin so tiat tigyan so Allah as kanyan so inibantog yan raka na kiap rangiran na pangininak na tigyan si iku Allah na mitimu ako kiran ko kapa kalalambungan ulimu Allah subhanahu wa ta'ala mga luksakan nagu mga pagariakan na katiisos sa katawa ina sang kutuwa masa apyang uyatan yan so mga wataian akatipuiran si iku lumalagin daba apoy ko katidawa dukagyelangon so mga wataian na paledin niya katundu-tundu gumaprang na banyan din nakipiw di suwallah nagubanyan din na pianalamatan suwallah sa busagyang kutwa kaya sabutan yan
sa giyang ko to kalaibalas o mga tao miya prang salalan ko Allah. Giyan ni panaguntaman o mga sahabi sa giyang ko to akapanggalabagayran si ikwagama ag kiurbaniran sa mga ginawiranon na taman na mga pamileran aswaswatiran si ikwallah ta'ala na pagpunganin tanong mambus si ikwallah ang mabaloy tanong ang mga tao. Mabaloy tanong ang mga tao apiat tanong sirandi katimbangan na panaguntaman ang tanong kasong kada tanong si iku tutulan o di niya si iku dedebitan o mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum sa apya ayabu ang magagatano sa giyang kanya na masat tanoy manto na sa mga baira katano na mawatan na ubayra ng gulaw la ay bugitiran sa mga watairan si ikot tumuan na apya buwa maapas na giyang kutwa kang galibag kayo o mga bai si iku swaswat akwallah kasimbayran si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasapungiran si iku mga oratiran kasiapiran si iku mga kayaniran na insyaallah ta'ala na asara managuntaman tano ng bulasan tano bu Allah subhanahu wa ta'ala apiat tano dimya ko ako dunia na si iku walong anang mori na nanayon tano ubalas wallah subhanahu wa ta'ala pengenin tano si iku Allah abad tano katundugi ang kanyin ang mga bandingan tano insyaallah na manutul tano bu